Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bos nan acostuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta trece informacionnan di deporte tanto local y tambe internacional. Awe ta djabierne, dia internacional di bulafo. Nos ta bulafo awe, Boris? Stadion, sí, awe, awe ta stadion, dia di futbol. No nos ta bai, kua stadion nos ta bai awe? Kua stadion nos ta bai awe, Boris? Ta un so tin, toh? Esun internacional oficial den bario di Rincon. Stadion Antonio Trinidad tin wega di futbol awe. Un saludo nos ke kuminsá na manda pa Feliciano Piloto kontentu kontentu di su alma pasobra habemos papa. Habemos papa! Anto ta un papa merikano ku a biba na Peru segun mi, pero e ta di Merka. Saludo pa Erika Mercera tambe, saludo pa Erika Mercera, incansabel. Erika, mi a keda warda bo yamada ayera, nada Erika. Ku ora yama mi pasobra nos tin un regalito pa bo, asina ya bo sa. Saludo tambe pa ken mas nos tin ku manda we. E e, awe mi ke sa manda un saludo tambe pa mi prima, un di mi primanan stimá, ku ta Greta, Greta Martes, ku ta ku fakansi, den un fakansi relahante e dianan aki na Boneiru. E e, un saludo pa Greta Martes, otro hende ku ta ku fakansi na Boneiru ta mi mama stimá tambe, Yolanda Eisen. Nan tur ta na Plenchi Machi Ines awoi ku radio sende duru duru pa nan skucha notisia di deporte. Saludo pa Yolanda Eisi tambe Greta Martes, Elsa Martes, ta hopi nan ta Milendis tambe tei. Saludo pa Milendis tambe i tambe un felisitashon pa Milendis ta selebrando su 20 aña matrimonial. Tambe ta pasa el a bin selebr'é huntu ku su kasá aki nana. Dusha Siney. Tambe pa pa mi tanta stimá tambe Beatriz. Tia Baby tambe ta skucha basta ratu mi pasa serka dje nos mi pasa kumind'é tambe no. I tambe pa nan tur ei. Saludo pa Boysi tambe aya na Kòrsou ku tambe ta skucha nos programa di deporte tur dia. Nos ta kla pa ranka sali ku e informashonnan di deporte ku nos tin pa bo awe. Ata mi tin manda saludo pa Tanchi Glenda tambe. Saludo pa Tanchi Glenda. Tanchi Glenda ki dia Atletico Flamingo ta hunga? Tanchi Glenda. Laga nos sa ki dia Atletico Flamingo ta hunga. Un saludo pa Iron Rosario tambe. Bon, nos ta kuminsá ku nos notisianan di deporte lokal ku nos tin awe pa bosnan. Interesante ta, amo futbòl na Boneiru ta interesante rumana. Ta hopi aktividat ta bai tin tantu di futbòl organisá pa FFB i tambe pa nos ekiponan veterano tambe. Anto nos haña un komunikado di Rincon Vets. Rincon Vets di un a manda un comunicado pa nos aki. E comunicado ta bisa lo siguiente, Rumbo pa celebra nos di 20 aniversario Sportvereniging Real Real Vets, no, Rincon Vets kier a invita tur fanatico di futbol. Rincon Vets ta bay cumpli 20 aña di existencia. E Rincon Vest kier a invita tur fanatico di futbol na un torneo di futbol pa ekiponan di 35 plus y tambe 50 plus, ke men di e categorianan di 35 plus y tambe 50 plus. E torneo lo cuminsa djasabra awor dia 10 di mei cu ta mañan. Mañan e. Torneo aki ta kuminsá i lo sigui tuma lugá den e luna di mei 2025 riba e fechanan 17, 24 di mei i riba 31 di mei 2025 lo tin e gran final. Tur wega lo wòrdu hungá riba djasabra na vèlt pariba den Rincon. Vèlt pariba ta kimen di ora bo yega Rincon i manera bo drenta Rincon e promé vèlt ku bo ta haña. E na entrada di Rincon ei, pariba ei, einan e torneo ta bai tuma lugá. SV Rincon Vest ta pidi pa tur ekipo ta na ora pa nan partidonan. I nan ta warda tambe e bon amantenan di futbòl tambe pa bai apoyá i disfrutá di kada partido. Sigur sigur. Veteranonan, hungadornan di 35 plus ku bo a kustumá mira nan hunga den kampionato un par di aña pasá. I tambe e 50 plusnan ku tambe bo a mira nan un 25 aña pasá move den futbòl aki na Boneiru. E leyendanan di futbòl, pasobra ta fo'i djeinana bo ta mira e leyendanan di futbòl di Boneiru den diferente di e ekiponan ku ta partisipá den e torneo organisá pa Rincon Vets en konekshon ku nan 20 aniversario ku nan ta bai selebrá. E poolnan nan ta partí, bo tin pool, bo tin e teamnan veterano ku ta partisipá, teamnan veterano ku ta partisipá ta Playa Vets den 35 plus, Arriba Peru tambe ta den 35 plus, Teach United ta den 35 plus, La Fama ta den 35 plus, Terra Blanco den 35 plus i Rincon Vets tambe ta den 35 plus. Anto den e teamnan veterano di 50 plus bo tin Champs ta partisipá den 50 plus, Arriba Peru tin tur dos team den 35 plus plus den 50 plus, Teach United no, sea Teach United no, Deportivo ta den 50 plus, bo tin La Fama den tur dos kategoria, tantu den 35 plus i tambe den 50 plus. Terra Blanco tambe tin tur dos ekipo den e kategorianan di 35 plus i 50 plus. I naturalmente organisadornan tambe ku ta Rincon Vets tambe tin partisipantenan òf nan ta den e parti di 35 plus i tambe di 50 plus. E poolnan a wòrdu partí den siguiente forma, den pool A di 35 plus bo tin Teach United, Playa Vets i tambe La Fama, e e team di pool di morto, nan den sa bisa, pool di morto. Anto den pool B di 35 plus bo tin Terra Blanco, Arriba Peru i tambe Rincon Vets. Esei ta e dos poolnan pa loke ta trata 35 plus. Bo tin den 50 plus, bo tin e siguiente ekiponan ku ta den 50 plus. Den pool A, bo tin La Fama, Rincon Vets i Arriba Peru. Anto den 50 plus Pool B bo tin Deportivo, Champs y tambe Terra Blanco. Ke men den den 50 plus e pool di morto ta Pool B, Deportivo, Champs, Terra Blanco. E e bo bon wega bo ta bay haña mira na veld pariba aya den bario di Rincon. Reke di Rincon a caba den ap luna april aki no pero Na Bonaire awor aki no futbol ta na Rincon e ta dreio. Dia di futbol ta den Rincon henter aña. Of no Ludy Balentin? Ha bo. Nos tin riba djasabra e siguiente wega na manera nos a bisa bo nan ta ranka sali djasabra e weganan ta prome siman prome fecha dje torneo di Rincon Vets ta Mañan djasabra, ante weganan ku ta bai tuma lugá, un total di kuater wega tin ta bai tuma lugá mañan. Den e parti di 50 plus, bo ta haña pa mitar di shete La Fama ta sali topa ekipo di Arriba Peru. Anto pa mas o ménos mitar di ocho di e kategoria di 35 plus, Teach United ta sali topa La Fama. Ya bo sa anto, La Fama den e prome dos weganan tantu di 50 plus y tambe den di dos wega La Fama ta enfrenta Teach United den e parti di 35 plus. Bo tin e parti di 50 plus pa cuarto pa nuebe. Bo tin e partido ku ta bai entre ekipo di Deportivo ta enfrentá Terra Blanco den e parti 50 plus i pa kuartu pa dies bo tin e partido bálido pa 35 plus, 35 plus ta Terra Blanco kontra Rincon Vets. Esei ta e weganan ku tin programá pa e torneo di Rincon Vets ku ta ranka sali mañan mitar di shete. Aya na vèlt pariba den bario di Rincon. Ke men di tin kaminda di bai shonnan rumbo pa Rincon. Awor ki wak nos a kore riba e kaminda di Rincon e ta di lapi ki nan lapi ya na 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 drecha e kaminda tin kaminda e asfalt ta hopi dushi ora bo kore ku bo outo riba dje of no. Mi no kore duru si. No bai kore duru kore riba un rus trankil. Un tin kuenta ki hala pa buraku, kita djaya, ku kone pa bon kai den buraku, kore riba un trankil, kore un un kuarenta, sinkuenta kilometer pa ora, chill, basilá, bai Rincon, bin playa. Anto bo no ta drenta den e bario Rincon, bo ta djis yega na entrada dje bario Rincon ei, ta einan tin tur wegi bala di 35 plus i tambe 50 Plus, un petishon tambe nan ta pidi na tur e fanátikonan di futbòl ku ta bai wak e weganan ki djasabra riba e djasabranan na e vèlt pariba ei. E petishon ta bini pa no drenta ku bo outo den e kurá di e tereno di bala, lag'el pa e organisadornan so hasi uso di e parti ei, trata na parti hopi parkeerplaats para bo auto pafó di e tereno, pafó di e wayanan, anto bai disfruta di e weganan. Anto kora bon bai ku un chiki chipi chipi den saku tambe, bo ta dal un limonada, tin ku kome, tin ku bebe, tin tur kos na terenonan, koperá ku e. E organisadornan, den e kaso aki Rincon Vest, kooperá ku nan, yuda nan, pasobra ta pa un bon kousa nan ta hasi el, pa en konekshon ku nan 20 aniversario den futbòl veterano na Boneiru. Esei ta di parti di loke nos por a kompartí ku nos oyente i tambe televidentesnan. Otro informacionnan cu nos tin pa bosnan tambe. Nos pasa riba esunnan di baseball Liga Grandi con a bay cu nos hungadornan ayera. Bo tin Keydan Rafaela dos dos cu doblete ayera anochi om pa ekipo di Boston. E man e ta e ta bezig ta perform su mes bon den Grandes Liga. Ozzie Albies si a bai di kuater nada ku dos ponche risibí pa e ekipo di Atlanta Brave. Esei ta Ozzie Albies. Bo tin tambe Giancarlo Stanton. Lo por bolbe esaki ta e hungador Stanton di New York Yankees, Giancarlo Stanton lo por bolbe hunga fin di mei despues di tabata lesioná. Esei ta den Grandes Liga informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Tambe tin Lou Senche, e hóben ku ta picha ku tur dos man, tantu ku su man robes i tambe ku su man rèks. Ayera a gana su promé wega tambe. Den den liga grandi el a picha anto ayer el a klok shen mia ku su man rèks, shen mia pa ora rumana. Asina pa hiba su ekipo Seattle na un viktoria ayer, ta bira su promé viktoria komo picher den liga grandi tambe. Ke men di e mucha hòmber ku ta picha ku dos man aki. Tur pa bo dale, pasobra ora bo yega riba man drechi, pasobra tin batedó ku ta bati tur dos banda, no? Bo sa dje esei bor, bo bon konosé beisbòl. Ami mi e tempu ku mi ta hunga beisbòl, no mi ta bati tur dos banda, mi ta bati riba rèks, mi ta bati riba links tambe. E mente, awor ku bo tin un picher, ta picha, ora bo bin bati riba rèks e ta kambia wante, e ta bai picha ki otro man. Ora bo bai picha, bo bòltu riba links, el a bolbe kambia wante, nan a traha un wante spesial p'e. Pa e por usa ora ku e ta pichando, wak su batedornan di mes e señalnan ta bin for di dugout kaminda ku nan ta duna e señal. Tene ke e pitcher ki ora ku e ta bati riba banda rèks tene kuenta ku e kurva laga e kibra un tiki bin aden riba dje nan òf laga e kibra bai afó ku tur eseinan òf mira ma pa e kurva por kurva mas mion mion bo kambia bai riba man robes. Bo! Kosi ta bon man. Tin mas pitcher tambe ku ta pitcha ku tur dos man. Pero awor ku esun ku nan tin hopi atenshon riba dje, mas bista riba dje ta Lucenche. Ayer el a klòk shen mia tirando ku man drechi. Asina ei. Interesante ta tambe rumannan Mundial di Clubnan ta bai cuminsa den luna di juni. Solamente awor y falta un, e poolnan tur ta cla caba. Ta un punja poolnan so falta pa sa ta kua ta e ekipo ku ta ku tin ku kabi kompletá pa asina pa ku pasobra nan a saka un nan a ekspulsá e ekipo di Leon di Liga MX MX di Mexico nan a sak'el afó pa motibu ku nan ta miembro. Bo no tin mag di partisipá segun mi si bo ta doño, e mesun doño ku ta dos ekipo den e torneo, den e mundial. Anto Leones ta forma parti di un di e mesun doñonan ku otro ekiponan tambe ku ta partisipá den e goso i nan a saka Leon afó. Awor aki laga nos laga nos liñanan habrí asina aki, aki ratu mi ta wak ken ta ken ta sigui futbòl mundial di klupnan ku ta bai tuma lugá na Merka. Kua ta e posibel ekipo ku lo por forma parti di e ku lo bin na lugá di Leon? Na tin un partido di playoff ku tin ku tuma lugá, anto for di e partido ei e ganador ta bai forma parti di e e klupnan. Gami check mi ta laga bo wak duna bo mas informacion pa loke ta trata esaki ta te na mira aki nos mira nos hende nan ta sigui futbol hende nan ta sigui futbol con por laga nan ta sigui futbol mundial tambe ta ta champions league so nan ta sigui nos tin yamada yamada bo ta den aire. Bon tardi Remy, Bon aki ta tardi Rudy. Rudy con ta? E hende ku ta bati tur dos banda bo tin awe un switch hitter. Switch hitter. Ah, ok, bon. Den mundu di beisbòl. Sea, switch hitter. Ja. Ami ta ta un Ja. switch hitter tempu mi ta un Little League nan aki, bo sa? Ah, ah. Anto esun ku ta hunga tur puesto, bo tin, bo tin awe, Five star. ah, sea. Bo tin awe five star, o no? Eh, Candy, e ta un, como se llama yo? Awo neka bo mira e nomber, mi ta nomber, mi ta, mi ta kore nomber bo cabeza. No ta five star player nan yam'e? No, e ta, ah. Wel all around player. Ta un all around player, pero nan tin un nomber ta busca, ta usa p'e. Ok. Un nomber, ta busca nomber ta ser utilizado. Bo? Wel bon, danki Rudy. Rudy semper bai informa. Bon informa riba tur rango di deporte, sigur beisbòl ku futbòl no. Kompleto! Shownan, si, manera nos a bisa bo no, nos wak ken ta hendenan ku sa kua ta e posibel ekipo ku lo bai partisipá den e mundial di klupnan e aña aki. E ta e ta programá pa kuminsá dieskuater di yüni aya na Merka. Kaminda tin un total di kasi guminta e rata 46. Club di rond mundu ta forma parti di e e mundial aki ku ta wòrdu organisá pa promé bia. 36 ekipo segun mi nan ta en total ku ta bai. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire. Rene, bon tardi, ta mi ta Rey. Rey Finis. Si, si, kitin, kitin. Nos ta ei. Kon bai ke, kon bai ke vakansi? Vakansi tabata tremendo. Dushi mes homber. Ay ay ay. Bon bai jet set si no? Oh? Bo no bai jet set bai wak kon a keda? Ah, ok, bon ya, m'a bai lora e banda nan si. Sí? M'a bai lora pero e dia ku m'a bai bon por a yega muchu serka, Ah, m'a ah, laga ya, bo ya, ya, yega ok. einan. Ok. So, esta No. ku a puntr'é ku bo no a bai jet set, anto por ta ora lo mi ta sinta aki nan. Ah, ya, ya, ya. No, e dia promé. No, e dia ke kon pasa bo ta ta aki ainda. Pero, tende, e, e, e gai ku ta hunga tur posishon, tur posishon nan ta yam'é un utility player. Utility player, ta e nomber Yeah. ei. Utility player, ok. Ok, pero Rey, laat mi puntra bo, Mundial di Club, nan a saca No, no. e, e, si? Si, mi sa nan a saca, pero awor, bo sa no, mi ta, mi no a sigui e, e asunto ey pa mi sa precies ta cua ta bay, ta bay na lugar di Leon. Ok. Bo comprende? Bon. Ma ya, e cu, e cu ey ta vervelu pa nan si, cu nan saca nan. Si. Eynan bo ta mira, eynan bo ta mira cu e beurtnan, Mi ta kere ku nan ta hasi kos hopi eerlijk den e sentido ku bo tin un aden kaba, pakiko bo tin ku bai ku di dos? Juist. Bo komprende? Oké. Koe Ja. sin bèrgwensa, bo so ke tu koma bo so. No, no, awel ta p'esei Ja. un pa bo, un pa mi, o no, Renny? Ja. Bon, bon, ok. Bon. Thanks, sigui, sigui ku bo programa, dus. Ok. Bon. Sea, manera Rey ta bisa, e ekipo di Leon, pa el a wòrdu ekskluí for di e mundial pa motibu di violashon di e regla di multi-club ownership. P'esei el a wòrdu ekskluí. Anto, awor aki nan ta wardando riba un e ganador di e un wega di play-off ku tin ku tuma lugá. Mi ta bai bisa nòmbernan aki ainda, mi ta wak ku dos tin hende ku ta siguiendo. Pasobra esaki ta promé biaha ta bai organisá, anto ta ta timnan ri rònt mundu ku ta timnan di nòmber ku nos konosé na rònt mundu ta hunga den e mundial aki di club. Anto keda nos ta wak ken sa e ken ta e posibel club ku lo por drenta. Mi ta bisa fe wòrdu aki si, no ta Barcelona. No ta Barcelona. Sa ki dia Barcelona lo yega den mundial di club. Kada kuater aña ta tuma lugá si, e ta bai tuma lugá esa e despues aki. E pool B. Of no nos ban na pool A prome di mundial di club ta den pool A bo tin Palmeiras di Brazil, Porto, e e Feliciano tambe ta den, Porto di Portugal, Al Ahly ta esey ta di Arabia Saudita na e sigun mi. Bo tin Inter Miami Ku ta di Messi tambe ta den Mundial di Club, nan ta forma parti di grup Grupo A. Anto e weganan ta programá pa kumsa dia dieskuater di yüni. Den Pool B, den Pool B tende wò! Den Pool B bo tin Paris Saint-Germain ta hunga ta den Pool B. Anto pa colmo Paris ta cla pa hunga final di Champions League tambe e aña aki. Bo tin tende wo di Spaña, Atletico Madrid tambe ta den. Esaki ta un pool di morte pool aki ta. Anto den pool B tambe bo tin Botafogo cu ta e campeon di Brazil di Serie A di aña pasá i bo tin Seattle Sounders di Merka den grupo B. Den grupo C nos tin, tende nòmbernan, Bayern Munich, Auckland City, Auckland City ta di Australia nei segun mi no? Sea, mi ta kere di Australia nei òf ta di New Zealand nei, mi por ta. Boca Juniors di Argentina i Benfica di Portugal. Feliciano tin dos team di Portugal den mundialnan di club. Den grupo D nos tin den grupo D Flamingo di Brazil, Esperanza di Tunis, esei ta di banda di Afrika nei, Chelsea di Inglatera, anto E di kuater ku mester forma den e grupo aki mester tabata ta Leon, pero manera mi a bisa Leon a keda eskluí i nan ta pendiente pa haña e otro representante pa ta den grupo D. Awor bo no kuminsá pensa pasobra no ta Barcelona. Nos tin den grupo A, den grupo A bo tin River Plate, Urawa Red Diamonds di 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 Hapon, bo tin di Mexico Monterrey y Inter Milan di Italia tambe ta den. Anto den grupo F bo tin di Brazil Fluminense, di Alemania bo tin Borussia Dortmund, di Di ta di unda esaki ta? Nos ta mira Ulsan HD, esaki ta di Sur Korea. Anto di Zuid Afrika bo tin Mamelodi Sundowns den grupo F. Anto den grupo G bo tin Manchester City Di Inglatera, Wydad AC, esaki si mi sa ta di unda ta. Bo tin Al Ain, Al Ain, esaki tambe ta di bandi di Iran o den bisindarionan di Asiaticonan. Anto bo tin, tende bon, Juventus di Italia, tambe ta den grupo G. Den grupo H, e e, awor e ora ta bin. Bo tin Al Hilal. Esaki tabata e team ku Neymar tabata tonga aden, pero jammer Neymar no ta ku Al Hilal mas. Di Arabia Saudita bo tin Pachuca di Mexico y Red Bull Salzburg. Esei ta di un di e paisnan den Europa na ei tambe ku no ta di no ta di Alemania. Red Bull Salzburg no ta di Alemania, mi sa di unda e ta. Anto bo tin den grupo H tambe bo tin Boris bo ta den. Sí, sí. Den Real Madrid di Spaña ta den Grupo H. Ke men di nan ku e na den aña aki na Europa ta La Liga ta riba nan wak nan por wak ku nan por gana La Liga. Si nan no logra a La Liga ta Mundial di Clubnan a keda nan wak ku nan por logra. Anto interesante ta ku Ancelotti no ta bai Mundial di Club. Ta berai koy? En ta bai ku Real Madrid Mundial di Clubnan ku ta kuminsá otro luna. Nos tin den grupo, no esei ta e gruponan ku nos a presentá na bosnan. Interesante nan, esun ku nos a bisa bo ku ta pool di morto, ta e pool kaminda bo tin e ekiponan di, mi bolbe menshoná nan nòmber, ta den grupo A, no? Den grupo A. E ta ta, of grupo B, nos wak, nos wak atrobe, sea den grupo B hombo, Paris Saint Germain, Atletico Madrid, Botafogo y Seattle Sounders di Merca. E, e, esei ta e pool di morto pa nos. E otro poolnan, mi ta mira, no mester ta dificil. Pool C tambe ta basta fuerte si bo mira Bayern Munich, Boca Junior cu Benfica hunto ei, tambe ta basta fuerte. Asina. Shora manera nos a bisa bo tambe ku ekipo Ancelotti lo no ta ku Real Madrid den e kampeonato mundial di klupnan di otro luna pasobra el a yega na un akuerdo segun informenan riba nan retnan sosial ku El a yega na un akuerdo ku ekipo di Real Madrid ku su ultimo wega ta e ultimo wega ku Real Madrid ta hunga dia binti kuater no lain wak e ultimo wega di La Liga ku Real Madrid ta hunga te esei ta bira e ultimo wega pa Ancelotti tambe komo direktor tekniko di ekipo di Di ekipo di Real Madrid. Interesante tambe ta Champions League nos a bisa bo caba conoce su dos finalistanan. Europa League tambe conoce su dos finalistanan cu ta dos ekipo di Inglaterra. 25 y mei? 25 y mei ta su ultimo wega no cu Real Madrid no? Ok anto si Europa League Tambe konosé su dos finalistanan, tur dos ta di Inglatera. Segun mi ta Manchester United ku Tottenham ta bai hunga final di Europa League. Anto Conference League tambe a konosé su finalistanan. Ta un tremendo partido, esaki ta Real Betis ku pa promé bia den historia ta yega na un final di un kompetensia di Europa. E ta bai hunga final kontra Chelsea di Inglatera. Esei ta Real Betis. Caminda tin mas brasileño tambe ta hunga den nan ei, bo comprende? Nos wak, nos bisa bo ta con esaki. E Chelsea contra Real Betis den final di Europa, Europa Conference League. Ayera Chelsea a gana ayera cu score di uno pa nada di ekipo di ta ku ken a hunga ayera? Chelsea a gana ayera di Jurgen Jordan ku skor di uno sero. Jordan ta un ekipo mi sa di unda e ta si pero nan a gana ku skor di uno sero i Real Betis den verlenging kontra Fiorentina a bin gana di Fiorentina tambe pa asina pasa pa e final ku lo tuma luga dia 28 di mei. Ya bo sa, i dera un brasileño ku a lusi tremendo ayera no. ku ta e Anthony. Ayera tabata tin un tiro liber i tambe hasta tabata tin un asistencia pa ekipo di Real Betis. Fe dia ku Anthony a bai Real Betis ki e ta butando hopi drama, e ta halando hopi atencion den e mundu di futbol aya na Spaña, den e fanaticonan i tambe e medianan. Ku tambe ta sigui futbòl aya na Spaña. Duelo ingles den final di Europa League. Esaki ta Manchester United kontra Tottenham manera nos a bisa bo. Men di den luna di mei aki ta bai tin bastante final ta bai tuma lugá di Champions League, Europa League i tambe Conference League. Tur ta bai tuma lugá den luna di mei aki pa asina sera e temporada tambe di Futbòl, e seisun di binti 24, 2025. Den bokseo, areketu Manny Pacquiao amo, shona Manny Pacquiao ta sali for di retiro pa bringa Barrios. Ta kiko ta seña kaba? Ta seña kaba Boris? Ta kon? Nan ta sali for retiro. Estrella di boxeo filipino iconico Manny Pacquiao lo termina su retiro di cuater aña na edad di 46 aña pa bringa Mario Barrios pa su titulo di peso welter di WBC. Nos tin yamada, yamada, feliz tardi bo ta den aire. Danny, bon tardi. Bon tardi. Tende, mi kier a yama, mi kier a manda un Un pabien pa e ekipo kampion di mundo ku ta Gems ku awe a selebrá 38 aña di eksistensia. Gems di Boneiru den veterano. Gems di Boneiru, Gems di Boneiru veterano, Ah, 50 ok, plus. Pabien no, manda salu bai bolo bin. Bon, Ora ora bo no, no. yama pa manda felisitashon sine bo sera yega ke bolonan den studio no. Tiki den tin dos hende ku ta gusta kome bolo, Boris ku Feliciano. E yamada bai. Un pabien nendenan di Chamson ku nan 38 aña di aniversario. Tambe aki den mundu di veterano, tin veterano, kaminda bo tin bastante jongadónan di pasado ku a lusi den nos futbòl tambe ta militá. Sí, manera nos a bisa bo, Manny Pacquiao ta sali for di retiro pa e bringa ku Mario Barrios. E wega aki ta programa, e pelea aki ta programá pa tuma lugá na Las Vegas dia 19 di yüli. Aki dos, mas o menos aki dos luna i mei nei, nan ta hunga, nan ta bai bringa pa e título di WBC. Manny Pacquiao tabata un tremendo boxdó sí, bo sa sa sí. Alsjeblieft, no tende? No, nos no. Claro cu awe nochi tin wega, awe ta Vitesse contra equipo di ATC. Wapa bo ta den Stadion Antonio Trinidad, pasobra tambe ta bay bira un tremendo partido awe nochi pa tur e dos equiponan aki pa wak. Ahora bon, tur equiponan di Boneiru a clasifica pa playoff, no? Bo ta sa esey, Boris? Nos a informacion di FFB cu tur equipo a clasifica pa playoff. Bo ta sa esei? No, bo no ta sa dje informashon ei. Puntra Luti bo ta sa. Luti, ta bèrdat? Tur ekipo, tur e diesun ekiponan di futbòl di Boneiru a klasifiká pa play-off. Nos wak, nos wak ta kon ken sa e informashon ei. Nos pasa over mira aki den e parti di Olimpico, La Coliseum y SoFi Stadium ta bay comparti ceremonia inaugural Olimpico. Esey ta pa e weganan Olimpico pa 2000 pa 2000 ki temporada no 2028. Esey ta. Esey ta informacion cu nos por comparti tambe cu bosnan. Nos tin. Nos wak kiko mas nos tin pendiente akinan. Mas den informashonnan ku nos a kompilá pa bosnan. Esei ta loke nos ta tin. Biniendo bèk riba e mundial di klupnan, nos a bisa bo, Leon na sak'el afó. Mi a mira ku yamada no a drenta niun hende, hendenan parse ku nan no ta siguiendo òf nan no ta siguiendo. E futbòl e mundial di klupnan ku ta algu nobo ku FIFA a introdusí ku ta promé edishon ta bai tuma lugá e aña aki. Ainda, kisas ora ku e weganan kuminsá, nan ta bai mira e interes pa ku e weganan. Si ta mundial, telefòn, liñanan lo ta red hot, òf no, Boris? E liñanan lo ta red hot. Shownan, e ekipo ku, un di ekiponan ku por remplasá Leon ta e wega ku tin ku tuma lugá entre e Amerika di Mexico i tambe e di Merka tin e un ekipo di Merka ku tambe tin ku nan dos tin ku un wega anto e ganador di e wega ei ta bai mundial di klupnan pa representa pa bai na representa no pa bai na luga di e ekipo di Leon. Esei nos por bisa bo. Tambe nos a bisa bo ku Ancelotti no ta bai dirigí niun ekipo mas, e no ta bai dirigí Real Madrid mas. Su ultimo wega ku Real Madrid ta dia 25 di mei den La Liga. Pasobra esaki te sosodé, ta parse ku Ancelotti a haña a yega na un akuerdo ku e Federashon di Futbòl di Brazil pa e bai dirigí komo direktor tékniko di e ekipo di Brazil. Men sinta duru, sinta stret pa promé bia den historia si Ancelotti asumí e posishon aki. Ancelotti ta bira e promé direktor tékniko internashonal ku ta bai dirigí un selekshon di Brazil. Den pasado, pa historia, semper Brazil tabata tin un direktor tékniko brazileño. I awor aki ku Ancelotti ta kibra e ijs, Caminda ta bira e prome director tecnico internacional cu ta bay dirigi e ekipo, e seleccion di Brazil. Y e chens ta ey cu for di den luna di juni aki, ora cu Brazil tin cu enfrenta Ecuador y tambe Paraguay den e FIFA break, nos por bay mira Ancelotti riba banki. Of dirigiendo e seleccion di Brazil, cual e dos weganan cu Brazil tin pendiente pa nan bay hunga den FIFA break aki. Si nan sali victorioso for di e dos weganan aki, nan ta clasifica pa Mundial. Nan por bira e di dos seleccion di Zuid America tras di Argentina cu lo clasifica p'e proximo Mundial. Nos bai wak kon Ancelotti ta bai yinka pasobra Brasil no ta moviendo na satisfaccion di e brasileñonan ni tampoco na na satisfaccion di e e esunnan cu no ta fanatico di Brasil esunnan e nan ta nan ta bisa e hatersnan cu no ke men di nan ta gusta Brasil pero nan ta mira Brasil hunga si. Nan ta mira Brasil. Mi ta kere si esunnan ku ta Argentina. Ate, awor nan ta bai bisa Renny bo ta papia ku e kens. Esunnan ku ta Argentina, si Argentina ta hungando, anto Brasil riba den un stadion ya banda kontra un otro un team. Anto Brasil ta hungando kontra un otro un team den mesun horario, nan ta keda sin bai wak Argentina hunga pa nan wak Brasil pèrdè. Ai ai ai! Shona, ta bèrdat? Esei ta loke nos ta trese pa bosnan den e parti di futbòl internashonal. Mi ta mi ta hopi kontentu ku Ancelotti tuma e enkargo pa dirigí selekshon di Brazil. Pa asina wak ku por trese un otro ambiente, un otro dinámiko den e futbòl ku Brazil tabata hunga, kambia e vibe ku tabata tin den e selekshon. I wak ku por rekuperá i pone Brazil bèk riba e pedestal ku futbòl mundial a bin konosé pa hopi aña ku Brazil. Brazil foi mundial, nan ta bisa no tin mundial. Mundial sin Brazil no ta mundial. Ate Boris a bis'é. Boris ta colombiano e ta. Hombre. Shonan, te mañan ku, no, te djaluna ku Dios ke. Kòrda bai stadion di sta Antonio Trinidad awenochi, stadion internashonal, e úniko stadion ku tin na Boneiru. Ai, nos ta bin bèk riba e asuntu di stadion aki den otro siman ei. Bai wak futbòl, awe ta Vitesse kontra ATC, e bala ta den gol! Hey, bo ke bai ku vakansi manera ku ami a bai ku vakansi? Shonnan, anto bo ke pa bo kas ta bon sigurá? Bai ku vakansi trankil, pero promé ku bo bai ku vakansi, aserká hendenan di Special Security Service Bonaire. Yega no a Services. Yega no akuerdo ku Benito Ders i nan lo zòrg pa kuida bo kas pa bo sigur sigur ora ku bo ta ku vakashon. Bo ke instalá kamara, bo ke Special Security Services ta ei. Benito Ders na kabes nada nada no por bai robes. Bo por yama nan na number di telefòn shete unu shete, ocho un binti sinku i bo ta haña Marisol òf bo ta haña Benito mes tambe. E nan ki ta duna bo un servisio no tremendo. Bo tin sènnan ku bo tin ku transportá hiba di un lugá pa otro, di un banko pa otro un banko. Bon, e atrakadornan ta ta tòp tòp e dianan aki ke men di Wak un chèns di yega na un areglo ku Special Security Services pa transportashon di bo sènnan, di kualke ophetonan di balor, kosnan di balor. Special Security Service ta ei garantisá un tremendo servisio bo ta haña serka Benito i tambe Marisol. Obersi Group Boneiru. Riba Kaya Grandi, nan number di telefòn ta shete unu shete, ocho shete kuater un. Nan ta ofresé tur tipo di kopí. Tambe si bo kier traha kualke avir, potrèt i tambe vergroot e mapanan di kas nan ta plastitiver, plastitiver, e tur esakinan pa bo na Obersi Group. Bo, kaminda bo ta haña e kopianan original original. Bo tin bo proyecto manera Boris tin un proyecto ta bay traha di hopi sien ei, e mapanan cu el a el a laga traha. Mira ki te te ke mapa mi dilanti ta broma aki hom. Boris tin e mapa mi dilanti ta broma cu su proyecto ta na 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 Oberse Group a saka e copia ei? Ta ei nan bo a bay sake? Para keto hom e proyecto ta manera cla caba ei. Hom bo para ta ke di dos piso tres piso ta? Ah, e ta traha, bon, bon. Boris a bai na Obersi Group bai saka kopia di su proyekto ke ta bai traha. Anto e ta pei bai serka e kontratistanan p'e sa ku su proyekto ta bai ta tremendo. Pasobra ora bo mira e mapa so, Ya ta un trabou sigurá. Obersi Group ta duna bo e servisionan ei. Rocargo Services Boneiru. Esaki nan bo ta haña Robichi Cruz hòm, e kapitan. E kapitan di Rocargo Services Boneiru, Robichi Cruz ta ei pa duna bo tur sorto di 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 yudansa ku bo karga nan pa hiba nan den eksterior òf pa trese nan for di eksterior tambe. Nan ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt te na Boneiru. Bo bo no tin nodi di warda ku e karga tin ku pasa na otro pais promé ku ora bon Trump ta bai ta yen ku Trump ta bai hasi kiko mende papia kendenan di rokargo. Pasobra ta zorg pa bo, nan a bisa bo buska bo karga na China, e di mester pasa Merka, e ta bin dirèkt Boneiru, pasa via Panama kanal anki, tap, yega Boneiru. E, e, Rocargo Services Boneiru, nan number di telefòn ta shete unu shete, seis sinku sero dos. Rocargo Services Boneiru. Bo ora pa bai no a yega ainda? E ta bai yega un dia si ku bo tin ku bandoná e mundu aki, wak promé ku bo bai bo regla bo seguro di intiero. No bai laga ruman, famia, bisiña, amigu, yunan den tristesa anto tambe ku debe. Bai na Onderlinge Hulp bai sera un seguro di intiero. Ser responsabel, sera bo seguro di intiero, ya e dia ora e dia ku bo tin ku bai yega, bo ta bai trankil di bo, bo no ta laga niun hende ku molèster di debe. Esei ta na Onderlinge Hulp. Bo ta yama nan na number di telefòn shete unu shete, 52 91. Bo ta haña Navi Mar i nan Navi Mar t'ei pa ofresé bo diferente pakete di seguro. Te asta seguro si algu pasa ku bo pafó di Boneiru, tin un seguro, bo ta ser un seguro na bo alkanse ku nan por tresé bo for di eksterior pa bo bin na bo dushi isla bin sosegá na pas. Ei ta na Onderlinge Hulp. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa solamente dies dòler. Para ke? E kampaña aki no ta kaba nunka mas pasobra tin galiña na granel. Ha? Masha hopi galiña mes tin. Eh, eh, galiña no por sobra homo para ketu. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or di merdia i dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi pa duna bo tres galiña pa solamente Dies dòler kòrda bon shownan sostené e produktonan lokal purbando tur e otronan pero esun di Win mes kampion i un sabor super ta e galiña i tambe e webunan mira ki webu bira karu shownan paso Trump di tur kos ta bai subi. Awe a laga nos ban ku nos webunan di Boneiru mes, duna win e sosten, buska bo kosnan, galiña i tambe webunan serka win. Nos tin, nos tin, nos tin, nos tin, nos tin Omira, shonnan Omira. Awe Omira ta ofresé nos mitá galiña di fòrnu, baka stobá. Piská salu ku tutu, mochi pikuditu, mochi gristelchi, filet di mulato, sopi di gabritu i tambe sopi di yuwana. Tur ta wòrdu sirbí ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku ala sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé òf salada bèrdè. Shona, kòrda bon ke mi ta bisa boso, kome na Omira, pasobra bo kome na Omira. Are ketu, ya ayer mi come na Omira segun mi oh. Mai un cuminda di Omira y no wak mi cara we. Yong yong. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights y towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 of shete diesshete, 38 48. Tambe na celular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòknobit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny cake seafood, Johnny cake karkó, Johnny cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne nuebe di mei, ultimo dia di siman, segun mi prome djabierne di luna no? Si! No, ta berdad, dos di mei tabata prome siman pasa. Rene bai paso Rene no cabe scucha mi como a bis'e ora ke ta pasa e propaganda di win e por pasa e mensahe di Donald Trump. Donald Trump a manda un mensahe na bo sa semper nos mester hari un tiki bo no Boris? Bida mester ta cos serio so. Donald Trump a manda mi ta busk'e un dia pa nos pas'e. Di el a manda un mensahe pa pueblo di Boneiru basá riba e hecho ku e ta kobra. mas invoerrechten, anto hendenan di Boneiru a reklam'é ku esei lo hasi webu karu. Anto nan a traha un video kaminda ku meneer Trump ta manda un mensahe pa pueblo di Boneiru, bisa pueblo di Boneiru no preokupá asuntu di tarifa di webu pasobra bosnan ta produsí e webu di mas mihó ku tin na Boneiru. Bosnan tin un webu ku ta wòrdu produsí na Punta Blanku, anto nos a komprondé ku bosnan ta kome e webu bon i hopi pasobra webu di win ta dushi. Deda Trump a manda un mensahe pa pueblo. Pero mi ta bay manda bisa Trump, Trump cu no ta webo di wing so ta dushi te na Punta Blanco ya so, kisas e ta hopi dushi, pero tin webonan den Rincon di otro productornan di galiña cu ta pone webo, cu tambe ta webonan dushi, webonan fuerte. Ke men E e chiste di ku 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 of e humor ku Trump a bisa ei mi ta mi ta mi ta mi ta biba kuné pero tòg nos por ekspandé na mas kos. Vershon awe ta djabièrnè, awe ta dia di turno liber, nos ta buskando bai e? Bai yam'é na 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 telefòn òf bai su number? Warda pasobra mi mi a lubidá pero Noel Yanga a bisa mi ku Ata, ata nan mand'é. Nan riba algu pa mi ta gosa, mi tin un amigu ta mi ta apresiá, el a mand'é pa mi bisa mi at'é aki. Bisa bo oye esun di Trump. Mand'é pa bo, mi ta mand'é pa bo, kiko na final nos lo pas'é. Lo mand'é pa bo? Oke, oke. Bo sa ntende, dis pa nos sali un rato, pasobra djabièrnè nos ta kibra e ijs un rato. E kon mester keda streng streng asina ei. Tante mi ta buska e telefòn di Joel pa bo, pa bo yam'é, pasobra el a pidi mi, mi a lubidá limpio so mi ta tin reunionnan pisá awe meinta. Mi ta bai duna bo su telefòn, tante esei ta pasa bo, bo, kon ta bisa, mi ta disponibel pa hasi un grito. Kua, kua bo ta wak? Esun di Trump? Ata, ata numero telefòn di Joel aki. Señor, Señor, ata loke Trump a manda bisa nos como Boneiru. Has sent a message to the people of Bonaire, and in their own language, listen here. Mi a skucha ku masha problema boso ta tin pasobra mi a pone medida riba importashon di webu. Bosonan einan no mester ta preokupá. Boso tin einan webunan di kalidat, webu di Punta Blanku Chicken Farm, webu di Wim. Webu di Wim ta dushi! Mister Donald Mi amigo por yama mi su su yu muhé, e nomber sali for mi tabata yama un propaganda no pagá. Ku Trump a hasi bosan mundialmente. Mi ta kere awor ki bosan mester prepará bosan paso si e kuater shei kuarenta miyon merikanonan ta skucha Trump anto nan disidí ku ta webu di win nan ke e demanda ta subi super haltu i bosan mester prepará pa por eksportá tur e kantidat di webunan ku nan ta pidi riba e merkado merikano. Entretanto mi amigu Boris ta purba haña Joel. Ku yanga pa despues nos kombersá riba un kos hopi kisas bo san ferwagt di mi, pero mi ta bai hasi asi, ta e elekshon di e Papa djayera. Kiko e ta nifiká pa mundu i muy en partikular kiko e eskoho di su nòmber Leon dieskuater, Leo dieskuater, Ku esei tin nifikashon históriko i ki nifikashon e por tin pa nos ku ta biba den aña binti binti 25 i mirando ku e papa ei tin 69 aña di edat, anto un papa ta wòrdu nombrá pa bida largu, su influensia. Of influencia di Iglesia Catolico, si e eherce e influencia ke tin, lo ta enorme. Pasobra no lubida ku nos tin un punto kuater milyard hende ku ta afilia na religion catolico. Gust'é of no gust'é, no mi a yama i bisa e papa ta ta rey di di skuridat. Tur e kos ei mi sa tur, mi a skucha tur, mi a lesa tur. Pero esei no ta e issue aki. Pasobra esunnan ku ta ta asina bida ta. No sa ya Noel? Noel Yanga bon bon tardi. Bon tardi Nochi, kon ta bai? Bon. Bo a kaba e trayekto di Rincon, bo tin un trayekto nobo, bo a skibi mi meinta ku bo tin un grito di ouksilio pa kita bo siguiente. Sí, ta asina ku nos tabata tin un un siman di vakansi tambe tras di lomba i manera bo a bisa kaba nos a afront tur lokualnan ku nos tabata tin planeá promé ku esei tambe. Pero awor aki e siman aki nos a kuminsá na Donkey Beach ku e trabounan di limpiesa, atenshon, atendé e vegetashon, piki shushi i enzo. Pero lokual ku nos ta wòrdu konfrontá kuné awor aki ta e kantidat di shushinan ku nos a pone riba e stamplats. Dus mi kier hasi e usa e oportunidat aki pa hasi un yamada públikamente atrobe, no pa buska atenshon, pasobra ya kaba mi a manda manera un kuater bericht pa Selibon. Un bia nan a bisa mi ku nan ta kontak mi bèk, pero te ainda mi no haña nada. Mi a kontakt tambe un kontaktpersoon ku mi tin di Stinapa, tampoko mi no haña kontesta riba ainda, pero tòg mi kier a hasi un yamada públikamente na si tin personanan ku tin un pikòp, un trùk, un grijper pa yuda saka e shushinan ku tin poné kantu di kaminda na Donkey Beach promé ku djasabra, promé ku wikènt, pasobra nos sa ku wikènt e lugá ta drùk. Awor aki tin yen shushi, e beach ta limpi pero tin yen shushi na rand ku mester wòrdu saká i ya, nos a hasi trabou boluntariamente manera bo sa e trabou tabata bastante, nos a logra kumpli pero awor aki nos ta pidiendo un man di yudansa pa saka e shushinan. Esei ta lokual ku nos a pidi te na e momentunan aki. Si esei no sosodé e shushinan tin ku keda ebou te dia ku nos logra wak kon pa nos saka nan. Mi tin dos pregunta pa bo. Mi no ke bo bai hopi largu di dje, pasobra lo mi invita bo spesífikamente pa bo haña mas chèns di amplia. Pasobra si no, si no, no ta hustu pa mi hasi e pregunta, anto bo no haña chèns di amplia riba dje. Unu, tin mas les riba, riba Facebook tin hende ta puntra ku si bo kabes ta bon di sigui hasi e trabou aki, unu. Dos, esei ta mi pregunta, e di dos ta, siguiendo hasiendo e trabou aki, opviamente, Bo tin dos dos banda di medaya, unu kaminda bo ta mustra bo sentido síviko ku bo ke yuda, bo ta boneriano, bo stima Boneiru, na e otro banda bo ta mustra tambe e inkapasidat di institutonan di gobièrnu, Selibon, ku nan no por hasi trabou ku abo ta hasi. Anto e e dos pregunta, si mi pone dos den e balans, mi ta puntra puntra bo mes, pakiko bo ta sigui hasi trabou ku gobièrnu mester hasi? Bo por contesta mi cortico e prome cu ta loco bo ta haci no? E di dos mi bo ke conte haci mas largo si bo ta desea mi ta trece un programa apart p'esey. Tin ora mi mes ta puntra mi mes en berdad cu mi tin cu bay wak un terapista pa wak si ta loco mi ta en berdad pasobra ami no ta compronde dicon ami so ta mira situacionnan desordena den comunidad anto ora cu mi busca un forma pa solushoná e problema ku ta benefisiá nos tur, ta parse ku ta ku mi kabes no ta bon. Dus ami mes personalmente ya a ta pensa pa bai wak terapia, pa bai wak No, ku mi mi ke kabes ta bon korigí òf sí. ta ta Mi ke kiko mi ta korigí bezig kuné. kòrtiku. No ta bo so ta mir'é. Pero ta bo so ta hasi algu, anto esei ta bo sinti di loko bo ta. Mi ta mira tin mas hende ta mir'é. Feliciano ta por ehempel ta un hende ku semper a mustra e koi pero el a nenga kategorikamente pa bisa ku e ta bai hasié pasobra mi ta paga belasting, mi ta hasi kiko, nan mester hasié. No No, pone? pero e kos ta, wak, mi ta komprende, mi ta komprende. E kos ta simpelmente, Nochi, e kos ta e e e e instelling ku bo tin den bo kurason ta hunga un ròl Ok, grandi. ke bo no Bo ta komprende? loko, Pasobra ta nos bo no ta ta. bo amor pa bo pais. Sí, nos no nos no ta bezig tras di buska interes. Nos ta bezig ku propósito. Tin un diferensia grandi. Ora ku bo ta bezig ku interes, bo mester risibí algu pa bo hasi algu. Anto esei tin hopi te maken, mi ta bis'é bòt ku ego, ego, e egoismo. Sí, sí. Ami, ami, Mi a ami, komprendé, mi a ami, komprendé I esei. don't give a F about the others. Mi a Pero komprendé. ami al wòrdu lantá totalmente diferente, eduká, siendo un famia pober, pero semper mi a wòrdu eduká, hey, Zorg pa bo ta bon, pero zorg pa esunnan banda di bo tambe ta bon. Correcto. Anto, Ahora e di dos pregunta esei ta ta, mi instelling. paki bo ta Esei haciendo ta trabou hasi mi cu gobierno mester haci? Esei ta e di Esei dos ta hasi mi pregunta. unico tambe den locual cu mi ta haci y mi ta hacié cu amor. E intencion ta pa nos yega na un areglo cu gobierno, bo mes sa, nos ta den e tramite Sí, sí, mi ta y nos ta comprende. sigui warda, nos ta sigui lucha y nos ta sigui traha pasobra nos no ta bay sinta keto warda pa gobierno duna nos of yama nos, no, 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 nos ta sigui traha. Awor aki nos tin dieshete luna ta bayendo kaba hasiendo e trabou aki. E siman aki mi tin kantidat di trabounan privá ku mi mester hasi, pero mi a disidí bo sa kiko Noel, e responsabilidat ku mi tin, e yamada ku mi tin ta terenonan públiko i e situashon eibou nan tabata inaseptabel i ami ora mi pasa riba e kaye mi no por a resistí mas ta p'esei mi a tuma e akshon. Awor aki e lugá ta kompletamente limpi pa loke ta trata vegetashon. Simplemente mañan e programa di ban aktivá. Nos ta eibou si tin kualke hende mi ta hasi uso di e oportunidat ku kier bin yuda. a harpa a piki algun kosnan mas pa terminá e trabou, nan ta oke, i si tin otro ku ke mi saka shushi tambe, nan ta oke. Pero mañan nos mester terminá e parti ei bon. Mi ta mi ta terminá ku ku esaki. Entonces esaki ta un pregunta polítiko, ami tin miedu di hasi pregunta polítiko, mi ta hasié. Ya. Boneiru ta wòrdu ehekutá, goberná pa tres diputado, ta laga esei un banda. Boneiru ta wòrdu representá pa nuebe. Miembro di Colegio Ejecutivo, di Conseho Insular, perdon. No ta importa di cua bario nan ta bin, pa mi no ta, si, si tabata tin e sistema cu bo ta scoge hende pa bario, lo mi ta tin mas forsa di loke mi ta bay bisa. Nos sistema no ta asina. Nos sistema no ta cu ami cu bo ta presenta como muchanan di bario Antriol, anto un hende ta vota pa mi pasobra mi ta berde, anto un hende ta vota pa bo pasobra ta cora of vice versa. Awor aki ta partido bo ta vota p'e. Anto si casualmente mi ta di Antriol mi tambe ta den of mi no ta den. Ya, ta pa pa partido nos ta vota. Nos ta vota pa hende. Bon. E ora mi pregunta grandi politicamente na bo ta. Los for di gobierno cu no ta atendiendo na bo manera di mira e cos den un forma eficiente. Kico e nuebe representantenan di pueblo ta moviendo pa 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 sikiera yama un reunion puntra kiko ta pasando ta ki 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 nos ta bezig kuné? Nochi, e luna aki, dia 21 di mei ta bai hasi un aña ku mi a duna un presentashon uitgebreid den Konseho Insular. Te awe mi no a tende nada. Dia ku mi a sali kana kaminata di FKPD, mi ta mira un konsehal sinta einan. Mi ta kuind'é, e ta traha su kara di atras, e no ta ni kuindá mi mes. Mi no sa dikon. Bo komprendé? Anto ami, laga mi bisa bo frankamente, Nochi, e kuent di politikanan aki poko poko mi ta mira ku e kosnan aki ta simplemente, bo sa kon, un show ku no ta duna ningun resultado. Pasobra gobièrnu ta kai, gobièrnu ta sigui, pero e nos tin ku tene na kuenta ku esunnan ku tin ku kontrolá, esunnan ku tin ku hasi trabou nei ta e ámtenarnan ei. Bo comprende? Anto, si e ambtenarnan ei keda cambia, laga nos bisa, diputado, cambia consehalnan, si nan mentalidad no cambia, tur cos ta keda mesun cos. Dicon? Pasobra nan tin mas poder caba, anto ta loke cu nan, como cu nan ta mayoria, nan ta pone presion riba nan, cos tin bay na nan amen, pasobra esainan tambe tin cu bay na nan amen pa nan no perde nan posicion. Den Boneiru Ta ta mi perdi. opinion. Boneiru ta Bo kom, perdido. nos, nos mentalmente nos ta hopi atras nochi. Ok. Tur e kosnan, awor ke trabou ku mi ta hasi eibounan na na Donkey Beach. Um, gobièrnu aktual, aktu, koalishon aktual tin un par di luna sintá, kisas un aña sintá. Bo komprendé? Pero e e e problema ku tin eibou tin mas aña kaba Sí, gando. sí, Ke sí, mi men ta di komprendé. esunnan ku ta promé kuné kaba ya kaba ta responsabel. Ami ta pasa, mi ta mi ta traha eibou, mi ta mira. Ambtenarnan pasa den auto bai bin, bai bin auto Es mas, nan gobièrnu. mes Mi ta nan mira mes ta esunnan kamp'é mes ku riba tin ku, Nan mes ta kamp'é esunnan riba mes ku tin ku atendé ku ku vegetashon ta kore kore paranda den auto di gobièrnu mes. Mi ta bisa kon manera nan ta pasobra mi konosé weg i kai aki. Bo a komprendé? Anto ningun kos ku tin ku wòrdu hasí pa nos mira resultado, pa nos mira benefisio, nada no ta wòrdu hasí. Bo a komprendé? Anto ami kada bes mas e kosnan ei ta iritá mi den mi kurason. I e forma kon ku mi tin ku ekspresá e iritashon aki ta dor di tuma akshon i hasi e trabou pa e keda bon. Pasobra otro forma no tin. Otro forma no tin. I mi no ke bai pensa riba No, otro no. Mi forma ta bai, tampoco. mi ta bai Bo invitá komprendé? bo, pasobra tin otro forma, pero mi ta bai invitá bo den otro forma i ke pa bo papia, papia ora nos ta den un, un reunion, un enkuentro un tiki mas largu pa bo Ah, haña wèl, mas bon. espasio Bon. pa bo papia. Bon, bon. Danki. Pasobra mi ta sintando un chines aki ta buska un kuminda tambe nan ta wardando mi. Feliz weekend. Bon. Wak bon, Igualmente. comida chines ta suma salud si, pero e ta dushi si. Ah wel. Ok. Bon, de bes en cuando por, bo mes sa. Danki pa yama, Dios bendiciona bo. Ta cos bon. Esey ta Joel Yanga. Cu mi a dun'e dos pregunta, de laatste ta un poco vervelu, caminda cu e ta haciendo trabou cu, segun mi, ta trabou di gobierno, pero e ta haciendo, enton ta parce mi cu gobierno ta bisa, tende, tanten cu bo ta haci'e. ku ami tin ku paga, dal bai numa. Asi ki bo ke grita, hari, bisa, zundra, buska fama, loke loke sea ku nan ke bisa di dje, pero e ta el a el a kon ta bisa absolve e gobierno di hasi trabou. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi kon ta bai? Ya bo sta riba e tema di shushi no. Mi ke invita bo un dia no pa bo bin pa riba e Ambuana no bin wak kuantu shushi tin tira pa riba e Ambuana ei. Si no? Kalke dia ora bo por, ya mi bisa mi ta wak kon mi hasi ai bo number di telefon mi ta manda mi number bo ta tuma kontakto ku mi nos ta bai huntu bai mustra kuantu shushi tin Ni tira ni pa problema. riba e Ambuana. Nos por hasié Nos por hasi otro siman djabièrnè, mi ta papiando ku Boris aki, nos ta bai ku kamera. Boris, nos por? Bon, bon. Nos ta bai graba no? Si? Mi ta, manda bo, duna, duna Boris bo telefòn, abo tin mi telefòn òf bo? Bon, bon, mi ta mand'é. Òf bisa Boris bo telefòn, mi ta yama bo. Bon, bon, bon. No? Banda aki. Bon, danki. Feliz tardi. Mi ta aprecia. Bon. Bon, esei ta pida di shushi. E ta duidelijk, el a pidi su grito. Mi ta kere ku kada hende ku por papia por diskutí si nan ke habi den e programa mes, kisas den un programa mas. Mi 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 kasá ta di un opinion ora mi ku ta diskutí e ta bisa e ta pasa wak e milieustratennan. Kaminda ke ta mira nan ta tira karton, en bes di tir'é den e baki, nan tir'é banda di baki, en bes di tir'é bòter den e bòter, nan tir'é banda, anto e ta kunsumí, ta bisa bon, ta ki sort di hende nan ta? Anto mi a purba splik'é ku ser humano gusta òf no gusta, semper mester di guia, semper mester di edukashon, formashon kontinuo, bo no por stòp. Bo no por duna hende, mundu, komunidat un edukashon di un dia so. Anto mi ta bai kompar'é ku un bestia sin ku mi ke bisa ku hende ta bestia. Si bo no bati e rama tur dia den e mesun momento pa e kabritu, un di nan ta bai ta bandoná e tou. Pasobra hende ta asina sensibel, gevoelig na hulandes, pa influencianan otro, ku influencianan ku ta exigi di dje consistencia, keda hasi kos tur kos tur dia mesun kos, ta bira mas peso p'e ku si dado kaso e laga e koi para, anto hasi un kos robes. Un ehempel masha simpel, si lei ta bisa bo no por parker riba riba trotuar, nos tur sa ku un por. Pero un hende ku ta drai wak e mira ku no hende ta wak e ta kue su outo parker riba. No pasobra e tin mal intenshon, no pasobra e ta mal hende, pero pasobra e mente di hende ta kambia pa kosnan ku ta sosodé rápido vès esunnan ke tin ku hasi esfuerso p'e. Hende, pa definishon, kriaturanan, ma kriaturanan di bestia so tin bia mi ta mira si tin hopi konsistensia, pero hende tin e debilidat ei ku fásilmente e ta stòp di hasi kos ku bo a bis'é hasié largu. E ta purba hasié mas fásil. Shushi. Pon'é den kliko, separ'é, hib'é landfill, ta un ehersisio ke tin ku hasi tur bia ke mira sushi. Tur bia ke sushi presentá e tin ku pensa, ey, mi tin ku hib'é sushi aki landfill, hey, mi tin ku hib'é glas aki nan, hey, mi tin ku. Anto e otro ta tir'é un kaminda. Anto esun tir'é un kaminda ei ta mas fásil p'e ke esun di keda tur bia kòrda ke tin ku bai te landfill, te landfill. Antes ta bisa, no, mi ta bai lansa e tira aki banda mes. Oyente bo ta lia. Nochi, ku Reni. Mi tende Noel papia wor ei. E trabou ku e ta hasiendo ta, el a bin ta hasiel pa un, si mi ta un dos aña kaba nos tin ta mira el Joel Si, november 2023, si. Si, el a kuminsá, e ta hasiendo e trabou ei tur dia, anto e ta post su kosnan riba Facebook. Sea bo ta gusta òf bo no ta gusta. E ta hacié un trabou tremendo. E ta hacié cu curason tambe. Sí, sí. Por ta nan ta bisa mi cu mi tambe ta loco, por ta. Si mi bisa así de ke. E guy aki no ta un guy ideal pa ta director di Selibon. Sí. Ami di problema. E ta ideal, e guy aki ta ideal. Awor ke tin estudio, awor ke no tin estudio, pero e ta ideal pa ta director di Selibon. Punto. Ja. Wak, e direktor di Selibon bo tin dos, direktor di Selibon ta dos kriterio bo tin. E mester sa di sushi, esei ta un kriterio. E mester sa maneha un kompania, esei por ta un kriterio. Dus e mester sa na di sushi. E otro kriterio ta ku bo ta bisa bo mester wende ku no sa nada di maneho, anto e ora e ora bon, Noel ku tur rèspèt pa bo, kisas Noel sa un dònder di di kompania, dus si bo bisa bo tres'é solamente pasobra e sa kon atendé ku sushi, e ta pega tur barku di human resource di finansia. Dus, awor ta bin bunita den bida, manera tur hende a siña nos tur semper, nos grandinan a siña nos semper, Kue bo sinku bo man, wak bo sinku dede. Kere ke duim no ta eksistí, e no tin niun balor, do purba kue un glas tene. Purba kue un glas tene sin e duim. Anto bo ta sa dikon e duim pa chikí ke ta, ki su balor ta. Dus, e loke bo kaba di bisa Renny, si. Anto, sin menospreciá Noel, pasobra mi no sa su conocimento di maneha un compania, mi mi no tin nada, loke mi tin mescor cu abo tin, con e ta atende cu limpia, limpieza con ta sushi, mi ta bay for di e punto di bista, si e sa nada mes di maneha un gobierno, e ta ideal pa ta parti di e team di maneho di Selibon. Si e tin tur dos, e ta super ideal. Ta spera ku mi a kontestá Renny. Bon, laga mi bai riba esun di ayera ku mi a bisa nos di mei ora. Ku ayera bisa organisashon katóliko na mundu tabata kontentu pasobra den apenas dos dia a skohe un papa nobo. Mi ta bai drenta den diskushon. Ku si Papa di Roma ta representá Satanas. So tin hopi hende tin e diskushon ei. E ta representá Satanas. Mi a mira mi amiga Betty ku su rason a skibi, mira kuantu oro tin den Vatikano, anto tin hende pober dikon no ta bende tur e oronan ei paga. Mi ke bisa Betty, mi ta pasa pret si. Si nan bende tur e oro paga paga tur pober, ta yega un momento ku no tin oro mas, ke nos tur a bira pober. Nos resen kaba tur hende ta pober e ora ei. Ok, pero mi ke bai drenta e diskushon ei. Oyente bo ta na liña. Sí, bon tarde noche, estimado amigo, kon ta? Dal bai. Sí, bo sa, mi ta ya esaki hopi lamentable en el sentido. Kiko? Ki bo ta ya? Loke el señor Noé ta trece delanti, no un biaha so, hopi biaha, no? Ah, ok. Awor, mi ta bisa bo esaki, si mi ta un representante del pueblo, por ehemplo, bo ta kere ke BC o ora ke mi ta haci un apelacion pa tuma en consideracion pa un ciudadano ke ta haciendo un cosa pa nos desaroyo, pa nos limpieza, per cara de turista, pero per cara de nos mes como familia, anto bo ta mira ke esaki no a wordo toma na serio. Mi no sa de gobierno aki, mi no por bisa 100% y kico nan ta haciendo, porque por ta si mi ta bisa un cos, mi ta irresponsablemente mi ta bisando un cosa ke kisa no ta asina ain. Pero loke mi ta mira y mi a toma nota hopi biahe ta ke ora ke miembro del Consejo Insular ke ta sotene gobiernonan, ora ku un miembro del Consejo Insular ta haci un apelacion a e diputado concerni ke tin e portafolio ainan, nan no ta tomele na serio el deseo de del miembro del Consejo Insular. Y mi ta kere ke esaki tin ke bin un cambio serio ariba dje. Dikon mi ta bisa esaki? Porque e miembro del Consejo Insular ta e persona ke ta representa pueblo, anto ora y nan no puede tin un discusion ke ora ke un miembro del Consejo Insular ta bin con algo pa ayuda e comunidad kinan, bo ta pone traba o bo ta bisa no e persona aki a mi ta escuchele pero ta un deseo so de dje como miembro del Consejo Insular. Y mi ta kere ke miembro del Consejo Insular tin ke den serio ariba esaki, dikon? Porque ora aki no tin ke comenzá duna ehemplo. Ora ku un representante del pueblo ta representa e comunidad akinan, e tin ke bira, pone serio y bisa e diputado concerní, tene aki, abo no ta hace bo trabaho, esaki no significa ke bo tin ke tumba e gobierno, esaki no significa ke bo tin ke hace e tipo cos aki, loke ta significa ta ke ora bo ta bis'é como un miembro del Consejo Insular, como representante de comunidad. Kiko ta bo deseo? Anto si e deseo aki no a wòrdu ehekutá, ora ei tin konsekuensha pa e diputado konserní. Mi humilde opinion. Ok. Mi ta bai kontestá bo kòrtiku pa mi yega un ora i trinta. Anto mi kontesta ta bai ta un puña pa bo mes tambe, Santana, pa bo no rabia ku mi ta bai hasi un puña pa bo. Nos sistema polítiko ta di tal manera hinká den otro ku e miembronan di Konseho Insular ta sintá den e posishon ei na merset di lider polítikonan ku nan tin ku tin a haña mas voto ku nan. Mi ta duna ehèmpel pa bo komprendé. Señor Cyril Vrolijk, anto esei no ta pa atak'é, di ku voto popular ku el a haña ta 30. 30. Pero e ta sintá den Eilandsraad na merced, promé ku el a bai kambia di posishon, e ta na merced di e tere partido MPB ku foi number uno, ku ta señor Hennyson Thielman, te ban bisa ku e ta number ocho, te na number shete a nenga di drenta Eilandsraad, el a bira miembro di Eilandsraad di akuerdo ku nos leinan elektoral ku ta no ta wak kantidat di voto ku bo haña, ta wak sekuensia ku bo ta riba lista. Abo mes ta un persona ku a drenta Eilandsraad pa motibu ku señor Bijkerk a disidí di tuma un posishon ehekutivo. Ora i konsekuentemente Eilands Konseho Supremo Elektoral no ta mira ku bo a haña sufisiente voto si òf nò, e ta bisa ku riba e lista ta abo ta sigui. Nada malu, nada di ofensa kontra ningun hende, pasobra asina nos sistema ta. Awor mi ta bai kontestá bo loke bo a bisa. E representante den Konseho Insular e ta haña un keho di kualkier siudadano òf un grupo di siudadano òf un grupo di preshon ta bisa e tende, nos deseo ta pa den bario di Antriol, bario di Rincon, whatever, nos ke tal i tal kambio. E meneer òf e jefrou ei ta presentá komo doño di trabou di Bestuurscollege, e ta presentá e moshon òf un desishon, loke sea ku e skohe p'e. Na momento ku su lider ku ta den Bestuurscollege, ku ta danki na dje e ta sintá den Konseho Insular, bis'é nò, mi no ta bai ehekutá loke bo ta bo ta pidi ei, e tin dos opshon, sera su boka i keda loyal na su partido, na su organisashon, òf e ta bisa tene te aki nos a yega, mi ta tumba e gobièrnu. Ami ku e un ehèmpel práktiko, Cyril Vrolijk a hasié. Pero ku esei, Cyril Vrolijk ta bisa Cu su futuro politico a muri. E no tin futuro politico mas. Pasobra e no ta pertenece na niun partido, e no a demostra, e no a bisa cu e ta bay lanta un partido politico nobo si of no. Ke men su su hecho, hasta si nos di pueblo den su mayoria a apreci'e, lo no conberti den un regalo p'e, pasobra E no ta representá òf e no ta profilá pa representá nada. Bon, saliendo for di e punto di bista ku bo a kaba di bisa bo ei, mi tin, mi tambe tin problema, ta p'esei mi tabata di opinion semper for di ora nos a lanta nos Partido Bolivariano Social, den nos statuto ta pará, desentralisá. Gobierno insular, dus esun ku ta sintá na bestuurscollege. Dos, bai over na e sistema republicano, kaminda ku ta one man, one vote. Santana ke representá bario Antriol for di su ideologia social cristian, Nochi ke representá Antriol for di su ideologia social democrata, Djo ke representá Antriol for di su sistema kapitalista, enzovoorts, enzovoorts. Nan kuater, nan tres, ta presentá riba un lista komo kandidato pa Antriol pa drenta den gobièrnu, na mi ame gobièrnu sentral di Boneiru ku situá na Parke Wilhelmina. Nan lo defendé interes en prinsipio di Antriol. Pa nos logra esei, nos mester kuminsá kibra ku e sistema na Boneiru di tribu. Na Boneiru tin dos tribu, eigenlijk un tribu. Anto ta tribu olikárkiko e ta. El a parti den dos, pero ta un tribu olikárkiko. Tanten ku nan ta na mando, e renobashon aki lo no tuma lugá. Tur dos partido ku ta representá oligarkia na Boneiru por por konfirmá loke mi ta bisa, nan direktiv, nan por bis'é públikamente, pero nan no por renobá nada tanten ku doño di partidonan no duna aprobashon. Mi ke pa bo komprendé esei, mi ta lag'é tei nan un dia, si tin deseo, mi ta dispuesto di kombers'é ku tur hende ku ke hasié. Mi ke bai tòg loke m'a bin pa hasi awe, ku ta esun di e elekshon di e Papa djayera. Esei hopi importante. E Papa ku djayera a skohe nòmber di Leon dieskuater. Anto mi ta gradisí, pa kuminsá mi ta gradisí Arthur Sealy ku a hala mi atenshon riba dje den un mail i despues di esei mi mes a bai sigui buska mi dokumentashon. Leon dieskuater ta nifiká ku ta tin un Leon diestres. Ora mi a bai buska e Leon diestres, e Leon diestres aki na aña diesocho 91. Skucha bon, e fechanan skibi na un kaminda, bo mes ta por busk'é. A traha un ensiklika. Un ensiklika ta un karta pastoral. Un karta kaminda Papa di Roma komo kabes di Iglesia Katóliko ta duna su vishon, su opinion riba desaroyonan mundial. No ta un vishon polítiko, pero si ta un vishon ku ta influensiá polítikamente hopi pais pasobra atrobe un punto kuater miyon katóliko por vota den tur pais, inkluso na Boneiru. Dus, mi amigu Braak, Alfonso Braak di Rincon, Mark Verschuur di Antriol, mi no sa kua mi ama esun di Playa, E encíclica e tempu ei a conta pa nan y loke e Papa awor aki lo ta ta cu ta existi ta conta pa nan tambe, pasobra nan ta parti di e hierarchia catolico, di e organisacion catolico. Anto importante ta cu e Papa di diesocho nobenta i un, como en e tempu ei a cambia Ekonomia di un ekonomia di kunuku, kaminda ta tin kunukeronan ta produsí, a kambi'é pa un ekonomia di industria. Mashinnan a bini kuminsá kita hende fi trabou, pasobra un mashin ta tuma tuma lugá di diesdos trahadó. Awor ki nos ta pasando meskó, nan ta papia di, kiko inteligensia, komo ta mi? Artificial, inteligencia artificial cu robot ta tuma lugar di trahador. Dus e mesun un un fenomeno cu nos ta pasa den dje awe, shen 34 aña pasa mundo a pas'e caba. Mundo, sorry, mundo a pas'é tambe, la'i bis'é asina. Caminda dor cu a trece mashin, un tin mester e trahador mas, trahador por bay cas, etc. Anto e pastor of e papa dje tempo ey a mira e abuso laboral cu lo tuma lugar aki den e trabao, el a mira ki e ta causa Pobresanan grandi den su den paisnan grandi, sas Boneiru no asina hopi, pero den paisnan grandi si, bo ta sintié, no, nos ta honesto, si dies hende ta pober na Boneiru, mi ta sintié ménos ku si den Hulanda tin dos miyon hende pober. Nos ta mir'é den tur kos, nan ta bai hòrta, nan ta riba kaya, nan ta drumi bai brùg, nan tin kas pa biba aden. Na Boneiru nos ta mir'é asina fuerte. Pero e ta un hecho sí cu e partinan ei tin e efecto ei. Anto e Papa Leo diestres, no esun djawe, a skibi e carta cu yama Rerum Novarum. Dus e ta renoba. Den su manera di bista, bista katóliko, henter e relashon entre doño di trabou i trahadó. Pakiko? Pasobra e tempu ei tambe dor ku e doño di trabou ta esun ku a hinka sèn den mashin, den den tur e inovashonnan nobo, tabata abusá di trahadó i su famia. No tabata tin Pago di salario hustu, orario di trabounan tabata desastroso. Bosan tur ta kòrda promé mei nos a kabe selebrá diesocho ochenta i nuebe ku revolushon na na New York i Chicago. Pobresa kuminsá reina den paisnan grandi, no nos, paisnan grandi, efekto seka nos ta yega mas mas despues. Anto el a bisa. Dos kos. El a bisa tene mester tin un koperashon entre sindikalismo, sorry, entre trahadó i dunadó di trabou pa trese un balansa entre esun ku tin sèn ku ta inbertí i esun ku ta inbertí su labor, su kapasidat, su talento, su motivashon, su dedikashon ocho ora, su abandono di su famia ocho ora i meinta te kuater ora dje tardi, mester bini un balansa den e rekompensa di tur dos. Si esun ku ta hinka sèn ke ganashi, dus e ke bira mas riku, e ke oumentá su kapital ku tin na banko, esun ku ta trahadó loke e ta pidi ta un pago hustu, orarionan di trabou razonabel, dus no dieseis ora, ocho ora na trabou, ocho ora na kas pa e ku su famia i ocho ora di drumi, pasobra si no e no tin energia pa lanta meinta. E ke dianan di sosiego pa aña, vakantiedagen. E ke pag'é si bo yam'é fuera di ora di trabou, overtime. Tur loke abo ku ta skucha mi komo trahadó awe ta gosa di dje a kuminsá e tempu ei. Dus no menospresiá bo historia. Loke mi ta mustra bo bo kon bida su siklo ta bai Lanta e historia di nobo bek. Paso si da e ta anto un di e puntonan mas importante ku mi a lubida di bisa ku e manera di e tempu ei di Leo diestres a yega tin komo resultado, skucha bon rumannan, anto e sabinan ku ta kana sinti haba nan mes lider di vakbond kana brua tera na Boneiru. Scucha bon, n'e momento ei vakbond ta nanse. Vakbond no nanse pa busca bo interes personal, manera mi ta mira hopi hende ta cana hacié. Mi ta lider, tur hende mester respeta mi. No, vakbond ta nanse pa kibra cu inhusticia riba mercado laboral. Dicon? Pasobra cualkier mercado cu tin na mundu, no Boneiru so, 95 por ciento di dje ta nos como trahadó ta trah'é. No ta e politico, no ta e dunadó di trabou. Hink'é den bo cabes pa bo kibra cu e miedu ei. Ta abo, trahadó, abo cu ta scucha mi, ta abo Komo trahadó ta tin Boneiru den su desaroyo ke ta. Ta abo komo trahadó tin ku kualkier hotel ta gana plaka. Ta abo komo trahadó tin ku kualkier supermerkado ta drai bon. Abo! Signifiká ku bo ta menospresiá e dunadó di trabou ku a hinka sèn, traha edifisio, traha rèki. No, bo ta respetá esei tambe. Pero e echo ku e ta inkesen no ta hasi abo ménos. Bo ta mes importante p'e, pa su trabou, pa su negoshi, ku abo ta dun'é importansia p'e sèn ku el a hinka. Un minüt, un minüt mi ta kontestá e e pregunta ei. Anto e Papa e tempu ei a mustra mundu riba esei. Sindikatonan a lanta, anto un punto ku el a lanta masha importante ta ku Boneiru ta fuerte den dje i ku Boneiru por ta ehèmpel di mundu. E yama. Kooperativismo. Na Kòrsou nos a pas'é den añanan kuarenta, defuntu Amado Römer ta esun ku a drenta den e bario, di un di e barionan mas pober den sentro di siudat. Mi ta spera ku mi por yama Nacho Ignacio bin konta, pasobra defuntu Bebe Royer a muri, pero Bebe Royer a biba den otro banda, Nochi Willem a biba den Dòmi. Nos a konosé e bario di mas pober na Kòrsou ku tabata yama Kolon. Anto kon difuntu Amado Römer a bai den, pidi tur hende un depchi dies plaka, pero el a lanta un kooperativa pa ora ku tin nesesidat den e bario ei por a yuda karga nan. Na Boneiru tambe ta eksistí. Na Boneiru te awe mi ta bai invitá Bubui Cicilia ku ta presidente di segun mi di Seter San Padua, si mi ta robes korigí mi na Rincon. Kaminda ami ora mi a yega Boneiru tur luna mi ta diba mi suegra bai paga un florin pa ora ke muri su su entiero ta pagá. Bubui lo splika mi mucho mas ta kon e koi ta funshoná. Pero despues di 2010 a kibra tur kooperativa. Loke mi ke duna pa pa mi habri e radio pa tur hende diskutí ku mi, e eskoho dje papa aki serka mi en todo kaso i danki na Arthur Sealy a lanta atrobe manera un resurekshon, manera resusitá e espíritu unu di fortifiká i sigui fortifiká sindikalismo komo organisashon di trahadónan pa nan uni pa nos kontrarestá abusu, mal uso, eksplotashon di dunadó di trabounan di mala fe, eso tin di buena fe tambe, i di dos, pa nos bisa Hulanda Boneiru su forsa ta den koperá ku otro. E manera ku semper a koperá ku otro. Mas bisa un hende awe den un reunion ku nan a bin fe Hulanda, bosan skohe i mira komo ehèmpel Dia di Rincon. Kiko kooperativismo por hasi? Kiko koperashon di hende ku hende riba e isla sin sèn, ku sèn, koló sin koló por hasi na éksito di un evento asina. No mishi ku e tradishonnan ei. Anto esei ta un di e luchanan ku sigur, na mi manera, otronan ta hasi otro, otro ta bisa nan ke bai pidi nashon ni hasié, mi ta respetá. Mi ta mi ta mi ta bai kontra nan. Pero e e e e e e e meta, e vishon, e mishon no por ta, na mi opinion humilde, sinta hañ'é por nada. E ta un lucha. Awor si mi por abri mi telefòn. Tin hende na telefòn abo? Oyente bo t'ei? Nacho bon tardi. Dal bai. Escucha bo desentracion awor ey. E cos ey me yega di bisa bo mes of me yega di trece cos ey bia den bo programa mes. Cu economia ta manera un candela. Ta tres parti e ta. Bo tin bo capital, bo tin bo idea y bo mester labor pa bo por inverti bo capital y eherce bo idea. Pero semper t'e parti labor t'esun gaña golpi. Ora bo mester tuma decision, t'esun di labor t'esun gaña golpi. Anto no ke no ke druk tur cos ke mende p'e labor a mas barata pa bo pa bo por eherce bo idea y inverti bo placa. Anto e kogo bo a bisa hopi bia mi yega e bisa koe ami semper mi keda riba e punto ei y bo sa con mi sistema di pensa ta poco dia mi no ta bisa e cos ei no mester cambia Nos horario na e trabou pa duna hende espacio pa recrea, pa haci otro cos. Mi ta eens cu bo, Fermin, mi no ta, mi no ta desacuerdo cu bo. E punto cu mi tin ta cu ta nochi mester cambi'e of Fermin mester cambi'e of ta e grupo, anto mi ta papia di e trahadó, cu mester bira consciente cu si e ke cambio en por sinta man crusa bay palu kere ke pali shimarucu ta basha shimarucu riba dje ni e pali kenepa ta basha kenepa e tin cu muhe mata e tin cu snuye anto bisa na final ora tin cosecha mi tambe ta parti dje cosecha. Anto e tin tur derecho, pero si e sinta warda ora Fer, mi mira Fermin, mondi papia no, mi ta menosprecia bo. Mi, mi por magina mi cu Fermin tur dia mester cana manera un homber loco riba caya bisa ban, ban cambia o, binti, cosa bisa, e ocho ora cu bo tin. Bo ta bis'é un bia. Bo ta bis'é dos bia, bo ta bis'é tres bia, pero e e trahadó mester bras'é. Pasobra si e trahadó no bras'é, mañana Dios kere nan ta bisa ta bo ta forfelu. No, pero ta juist esei no mester kita e e e miedu ku nos tin ei pa nos por bira fuerte, pa nos por logra e kosnan ei. Pasobra semper Bo ta haña ku nos a menasá ora ku ami ke a hiba un lucha, bo ta haña esun a bisa, No, nos a pèrdè trabou, nan ta hasi kiko nan a tuma represaya. Anto ku no keda ke miedu ei, nunka nos por logra lokualnan ku no tin derecho riba dje òf lokualnan ku no por logra na bienestar di klase trahadó i pa personalmente pa kada trahadó. Pasobra si bo bira na Bonaire aki no, Hopi instancianan cu tin na Bonaire ki cu ta di gobierno of di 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 gobierno mes tambe cu companianan di gobierno no ta duna servicio na e pueblo. E Bo pueblo sa, ta wòrdu bo sa koe di miedu, bo sa koe miedu mi ke duna bo historia di historia. Ora cu na Francia no, na diesshete noventa i sinku tur hende kere cu e cunukeronan tin miedu pasobra e emperador na Paris sintá tabata bisa si bo sa haci tal cos, awe casualmente awe, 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 manera mi ta papia cu bo aki, un jefrouw a haña un un menasa si pa un or no presenta na trabou nan ta kit'é fi trabou. E mesun cos bo ta bisa ei, dus un jefrouw ei tin masha miedu di bira bai sindicato, casualmente ta sintá cerca mi cu mi a yama, pero pa mi bin bek riba dje. Na momento cu e emperador frances a bisa pena la bida bosan pensa so di welga, bo sa kia bo sa kin tabata final di emperador cu su casa? Ora cu e ora cu e miedo a kita di e cunukeronan frances, nan a cue nan machete, nan a cue Feliciano cada bes ta bis'e tambe di Angola. E unico manera pa bo core cu e E abusadó ta dor di kohe zwip batié saké afó. E ta sona manera ku mi ta instigá pa tur hende lanta. No, ta mi ke ilustrá meskos ku e ta batí bo ku e ke yugo pa dominá bo, bo por batié saké fe di bo fe den bo den bo mente ku bo ta miedu di dje. Spiritualmente, bo por bati e doño, e abusadó ei for, meskos ku un muhé, no digo mai tradó, e muhé ku ta sigui sufri bou di e hòmber ku ta batié, pasobra e tin miedu di bin serka mi, serka bo, bis'é ku e hòmber ta batié, un dia e mester lanta bati e hòmber bèk ku e mesun kadena di opreshon i bo ta mira ku e hòmber ta para ketu. Wel, esai ta un de puntonan mi ta kere ku mester ya kada hende di nan mes Mi ta komprendé. mester pensa na nan mes. Mi ta komprendé. Mi ta mi ta eksigí no hende pa hasi nada, mi ta splika solamente e mesun táktika ku e dunadó di trabou ta usa di menasá bo, tene, si no shen lanta bis'é tene si bo no kambia koki, abo no por eksistí mas mañan. Nos tin ke mesun miedu den dje tòg? Si ta pa, si ta miedu pa miedu anto. E e trahadónan mester uni ku ora ku ku e doño trabou bai tuma medida kontra nan, nan mester uni anto buta ku ne. No por trese otro hende pa remplasá nan tampoko. Korekto. Kon tur e kosnan a kambia. Korekto. Mi ta duna un ehèmpel. Dje dia ku nan Selibon nan a wèlga, e nan ta riba kaya, mi ta na kas. Nan ta yama mi bisa mi si nan a trese uitzendburo. Ma ku e telefòn mi a yama meneer Leito. Mi di hasi un fabor, manda e uitzendburo na e bèk, pasobra si no bo tin un problema hopi serio, pasobra bo ta bo ta trese dos ruman, dus Fermin ta mi ruman. Fermin ta traha na Selibon. Ami ta wèlga, Anto bo ta trese Fermin, ku ta mi ruman, fe uitzendbureau, pa mi hasi mi trabou ku mi ta hasiendo. Bo no ta komprendé ku ami ku Fermin ta bringa ku otro? Claramente. Klaro mi ta bringa ku bo, tòg so bo bis, abo, abo bis stroba mi lucha. Anto, mi por permití bo stroba mi lucha, ma anke ta mi ruman bo ta, tòg? Ya. Mi ta kere mester ta un atvertensia pa kada trahadó tuma na kuenta nan derecho ku nan tin i nan poder ku nan tin den nan empresa ku nan ta traha, di no tin miedu pasobra ku sin bo òf sin e otro ku ta bin remplasá bo ei, e kompania no por drai na manera mi a bisa, bo no por ehersé bo plan i bo no por invertí bo kapital. Bon, danki. Danki, Fermin. Mi ta apresiá. Un bia mas, henter e. manera fuerte ku mi ta trese dilanti aki ta un, dor ku mi ta meneer di skol, mi por yuda, mi ta den mi sanger, ta den mi genen, den mi DNA, mi tin ku bisa e bèrdat duru ora mester. Normal bo ta hasié den un manera di wega, bo ta hasié, pero tin tin momentonan di duru, bo tin ku bisa e kos manera e ta. Tin un hende? Mi mi si bisa manera e ta pa hendenan lanta fe soño. Anto lanta no ke men bringa, lanta no ke men kibra nada, pero lanta ke men ser konsiente. Ki oyente bo ta lia? Bon tardi Nochi, kon ta bai? Kon ta bai mi amigo? Papia ku tokante trahador, pero tin un fenomeno tambe ku awor ke ku trahadornan a traha, nan a traha kontrat, ora ku nan yega tres aña, nan a bisa nan, nan ta tuma nan bai bai kas numa. Korekto, mi sa dje esei. Kende nan ta duna pa yu motibu ku ke men kiko bo a hasi robes, Ante kore no tabata asina antes, bo ta traha bai traha dos luna no bisa bo sea bo keda trabou of bo bai bo kas. Shen shen kubo, shen shen kubo. Mi ta Tur poko mester traha riba dje esei. Mi ta bai kontesta bo tambe, shen shen kubo, shen shen. Atrobe ta pasobra nos no ta mara huntu, anto e doño di trabou a traha leinan pa proteha e. Mi ke pa nos komprondé kon bida ta funshoná. Bida ta funshoná ku kada hende ta buska su interes. Esei ta un. Anto interes no mester ta negativo, e por ta interes positivo. Anto kada hende ta ta reakshoná pa defendé su interes. Un dunadó di trabou Su interes ta pa e tin un arma den su man pa si abo komo trahadó ta farfelu e por kita bo fi trabou sin tin mester pasa den hopi doló. E interes di ami ku bo komo trahadó ta, pasobra nos tin nos a kasa, nos a traha dos yu, nos tin un famia, nos interes ta pa nos keda mas tantu tempu den trabou posibel, hasta pa nos yega na edat di penshun, pa hasta ora nos baha ku edat di penshun, nos kobra penshun. Esei ta nos interes. Dus, si mi papia na nòmber di dunadó di trabou, nan ta mara ku otro i nan ta bisa gobièrnu traha un lei Caminda mi por kita un hende despues di tres aña. Loke bo a caba di bisa, meneer. Mi ta bin bisa e meneer Juan, pasobra mi tin cosnan cu mi ke splica cu ta hopi zuiver pa splica y mi ta contento cu Dios ta duna mi e posibilidad pa splica ainda. Entonces e dunador di trabao ey ta bay cerca tur politico, esun cu bo a vota p'e, esun cu bo no a vota p'e, ta bisa tende. Mi ke pa bo pasa un lei ku despei tres aña mi por kita Nochi fi trabou sin niun problema. Si Nochi ku su grupo no tei pa bisa hey ta abuso, e lei e ta pasa i e lei a pasa. Despei tres aña nan ta kita bo fi trabou. Nochi ku su grupo di trahadó Ta bisa tende mi ke un lei pa mas tantu posibel mi trahadónan por keda na trabou pasobra nan tin ku kria nan kasá, nan yu, nan famia. Dus nos tambe mester organisá nos mes, bira fuerte pa sinta ke mesun polítiko ku ta ku kada kuater aña nos ta vota p'e, anto e doño di trabou tambe ta vota p'e, pero aparentemente porta di e doño di trabou ta mas habrí ke esun di nos. Pa bis'é, Tende, meneer, no si ke garantia di trabou, pasobra mi tin un kasá, mi tin yu pa kria, dus ami no por drenta den un trabou ku despues tres aña ta kita mi. Despues, proeftijd, si mi no ta sirbi, kita mi, mi ta baha mi kabes. Pero una bes ku mi a traha un aña ku bo, ku mi a traha i mi a prueba ku mi ta hasi mi trabou bon, Duna mi un trabou fiho, paso e ora ei mi tambe por bai banco, mesco cu abo, mesco cu e meneer cu a drenta bo porta ei, cu yama doño di trabou, cu a bisa bo traha e ley pa kibra mi, mesco cu ne mi tambe por bai banco, pidi cen fia pa cumpra un auto, pidi cen fia pa traha un cas. Nos tin cu exigi derecho igual. Mi no por ta liber si mi no ta igual ku bo. I si mi no ta liber i mi no ta igual ku bo, mi no por ta bo amigu. So nos dos no por traha ku otro. So semper bo ta wak mi komo ménos. Anto ami ta wak bo komo mas. Oyente bo ta na lia. El a sera, yama, e tin wak yama ta e ultimo yamada mi yama tambe. Mi, mi ta, mi ta bolbe ripití. Lesa, lesa, i si bo no lesa laga hende yuda bo lesa. E papa ku a wòrdu skohé aki pa 1.4 milyard hende ta hibando e mesun filosofia ku e meneer sintá den dilanti e mikrofono aki tin 20 aña ta hiba. Bringa kibra ku e kadena di pobresa, bringa kibra ku e kadena di kobardia i miedu i lanta para ku orguyo ku komo ser humano bo ta igual ku tur i komo trahadó abo forsa den kualkier komunidat, no di Boneiru so, kualkier komunidat bo forsa ta grandi. Anto mi ke duna, mi ke ser'é, si e yamada no drenta, ku un filosofia di e águila, e warawara, laga nos yama e warawara di nos. Bo ta mira e ta bula den laria haltu aya, su so, pero ku un wowo skerpi pa wak kiko ta su kuminda. Anto e kos di mas bunita di e warawara ta, mi no sa ke warawara ta hasi, mesko George Cultura tur esei lo por yuda mi den dje, pero si mi kompar'é ku un águila, E águila ora e ta traha su nèshi, e nèshi tin dos kos den dje, e tin pluma, anto e tin pal i sumpia. Anto segun e yuchi den e nèshi ta krese, e ta saka e pluma for di e nèshi pa e pal i sumpia keda. Abo lo bisa, Esta abuso, no? No. E águila ta hasié espesífikamente ora ku bo ta débil, ora bo ta vulnerabel, ora bo ta un hende ku mester yudansa, e pluma t'ei pa duna bo kariño, pa duna bo amor, pa duna bo kuido, pa duna bo protekshon. Mama ku yu tambe, di e hende tambe. Pero ta yega un edat Ku mi tin ku pone nèshi ku sumpia, pasobra a yega e ora pa bo sali bai fecha nèshi. Bai buska bo propio destino. Bai buska bo propio desaroyo. Bai buska bo outodeterminashon. Tin hende ta skucha mi? No bai seka nashon ni. Bai buska bo outodeterminashon bo mes. Bai bisa bo Hulanda ku mi ta kla pa karga propio responsabilidat. No pidi otro yuda bo. E yu di águila, ora ku e sumpia ta bira duru den e nèshi, e ta kuminsá bula, e ta kai. E ta kuminsá bula palu pa palu, taki pa taki. Na un momento dado e ta bira mes fuerte ku su mama ku su tata ku a parié. Boneriano, kurasoleño, nos tur ku ta kolonia. Ki ora nos ta sali for dje nèshi ku nan hinka nos teinda ku yens nan ta pone sumpianan tur dia den nos, anto ta parse komo si fuera nos nos ta manera e muhé di bida ku mas e hòmber batié mas nos ta stim'é. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.